Okey, kumpulan kami terdiri daripada 3 orang. Yang pertama Muhammad Abdul Basit bin Abdul Samad, saya sendiri. Yang kedua Muhammad Aris Banin bin Muhammad Nawi. Dan yang ketiga Hamzah Muzaffar bin Al-Junaidi. Okay, how to find value of A. Okay, anda nampak 3 titik di sini. Setiap titik ini mempunyai koordinat yang berbeza. Dan untuk mendapatkan nilai A, kita perlu menggunakan formula kecerunan. Untuk mencari nilai M, kita perlukan 2 koordinat dan masukkan nilai koordinat ke dalam formula ini. Kita akan dapat kecerunan yang pertama 4A tolak 1. Untuk mencari nilai A, kita perlu membuatkan satu lagi formula kecerunan di antara 2 titik yang berlainan pula. Setelah mendapat, kita akan dapat nilai kecerunan yang kedua. Setelah daripada itu, kita masukkan nilai kecerunan M samaan dengan nilai ini dan M samakan nilai ini. Dan nilai tersebut adalah sama. Jadi di sini kita boleh mendapat nilai A. Setelah membuat calculation, kita akan dapat nilai A. Okey, setelah kita dapat nilai A, masukkan nilai A dalam salah satu kecerunan yang kita dapat, persamaan kecerunan yang kita dapat. Jadi 3/4 adalah nilai A yang kita dapat. Masukkan dalam persamaan kecerunan yang kita dapat. Jadi kecerunan adalah 2. Okey, untuk mencari nilai isi padu, kita perlu persamaan daripada garis kecerunan ini. Jadi macam mana kita nak cari kecerunan, persamaan kecerunan tu? First thing first, kita kena cari nilai koordinat ni. Kita tadi dapat nilai A, masukkan dalam semua benda ni. 4A darab dengan 3/4 dapat 3. 2A darab 3/4 dapat 32. Jadi ketinggian dari sini dan sini adalah 11/2. Ini adalah nilai pada paksi X dan ni adalah nilai pada paksi Y. Macam mana kita dapat 7/4? 1. Nilai sini dengan sini adalah 1. Dan 3/4 dari sini ke sini. Jadi 1 tambah 3/4 kita akan dapat 7/4. Jadi kita dapat koordinat, masukkan dalam formula kecerunan. 11/2 adalah nilai Y, jadi masukkan sahaja. Untuk mencari nilai C, masukkan sahaja. Jadi kita akan dapat Y sama dengan 2X tambah C. Itu adalah persamaan kecerunan bagi shape 1. Okay, untuk shape yang ketiga, macam mana kita nak cari persamaan lengkuk ini? Kita perlu, macam tadi, kita perlu nilai yang koordinat sini dengan sini. Jadi nilai koordinat adalah paksi X kita dapat 1, paksi Y kita dapat 1. Kerana dalam soalan diberi nilai adalah 1. Jadi kita masukkan seperti yang sebelumnya. Setelah membuat calculation, kita akan dapat Y sama dengan X. Okay, first thing first, untuk mencari nilai isi padu untuk shape yang pertama, kita perlu tahu dia rotate ke paksi Y atau paksi X. Sebab ini sangat penting untuk kita tahu persamaan ini dia memerlukan dalam sebutan X atau Y. Jadi kita dapat tahu dia rotate di paksi Y is rotated through about paksi X, paksi Y I mean. Okay, so kita perlukan Y dalam sebutan X. Jadi setelah mendapat nilai dalam sebutan X, kita perlu menggunakan formula ataupun isi padu, formula isi padu lah ke sini. Ini adalah formula isi padu. Masukkan nilai yang diberi 11/2 dengan 4. Seperti yang dalam rajah yang ditunjukkan di sini. Dengan sebutan X tadi, masukkan ke dalam ini. Tak lupa juga dengan dy. Okay, kita akan buat calculation sikit. Okay, ini adalah bentuknya. Y tolak 2 per dengan 12 kuasa 3. Okay, 11 tolak 2 per 12. Dan 4 tolak dengan 2 per dengan 12, kita akan dapat 343, 96. Tolak dengan 2 per dengan 3. Jadi kita akan dapat 9.13. Okay, kita akan mencari nilai ataupun isi padu bagi shape yang kedua. Jadi untuk kali ni kita orang guna formula volume itu sendiri bagi volume silinder ini.
Jadi disebabkan kami tidak dapat persamaan daripada silinder, kami menggunakan formula volume untuk mencari isi padu air yang di dalam silinder. Jadi ketinggian dia adalah 3 meter seperti yang ditunjukkan dalam rajah, dan radius dia adalah 1. So masukkan formula nilai-nilai ke dalam formula volume tersebut, dia akan dapat 9.43. Okay, untuk shape yang ketiga, untuk mencari isi padu atau volume bagi shape yang ketiga, kita perlu tahu seperti shape utama, adakah dia berada di paksi X atau paksi Y. Jadi nampaknya dia berada di paksi Y. Is rotated through about paksi Y. Okay. Tapi untuk persamaan ni kita dapat Y sama dengan X. Jadi sama je Y dengan X atau Y atau X sama dengan Y. Sama lah. Jadi masukkan dalam formula ini. Ini adalah formula yang diberi untuk integration ini, mencari nilai isi padu. Jadi masukkan nilai yang diberi. Ketinggian ni adalah 1 dan ini adalah paling bawah adalah kosong. Dan B dengan A, B adalah 1, A adalah kosong. Jadi X kuasa 3 per dengan 3. Setelah kita buat calculation di sini dan kita akan dapat di sini, kita masukkan nilai seperti biasa, kita akan dapat 1.05 meter kubik. Jadi dalam unit yang lain, dia adalah sama dengan 1050 liter dalam unit liter lah. Okay, ini adalah jumlah isi padu shape pertama, kedua dan ketiga. Jumlahnya adalah 19.61 meter kubik. Jadi 1 meter kubik kita dapat tahu adalah 1000 liter. Kita darabkan dengan 1000 dan maksimum isi padu dalam tangki air adalah 19,610 liter. Ini adalah maksimum air yang berada dalam itu. Okey, sekian.